Ya, untuk agan sekalian, kali ini saya akan memberikan Anda bagaimana cara membuat suara kita seperti hacker atau yang semisalnya. Yang pertama Anda lakukan yaitu yang Anda persiapkan yaitu software Audacity. Anda bisa dapatkan di Google atau di manalah. Langsung kita buka aja. Apabila setelah dibuka, mari kita rekam. Saya contohkan rekamnya. Nanti saya coba contohkan kata apa itu. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi channel saya ini. Nah, kita seleksi yang kosong lah. Coba. Nah, kita buang. Cut. Seperti biasa, kita besarkan suara ini dulu. Pilih semua, efek, amplify. Oke. Nah, kita coba putar. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi channel saya ini. Nah, apabila sudah seperti ini, kita biasakan menghilangkan noise terlebih dahulu. Nah, kita seleksi effect, noise reduction, get noise profile. Pilih semua, effect, noise reduction. Oke. Nah, apabila Anda belum paham dengan menghilangkan noise, Anda bisa menonton video yang lalu cara menghilangkan noise. Ya, kita coba putar. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi channel saya ini. Oh ya, kita seleksi lagi effect, noise reduction, noise profile, effect, noise reduction. Oke. Nah, apabila sudah, yang pertama Anda lakukan yaitu memilih semua bagian yang mau diubah suaranya. Nah, Anda pergi ke efek, lalu mengubah pitch. Nah, Anda bisa mengubahnya sesuai keinginan Anda. Nah, saya contohkan review. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi. Tambahkan lagi. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi. Coba lagi. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi. Nah, kita oke. Nah, apabila sudah, kita coba putar. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi channel saya ini. Nah, kita seleksi lagi semuanya. Kita pergi ke efek lagi. Nah, kita pilih echo. Nah, di sini Anda bisa rubah. Saya contohkan 0,06.
Review. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi. Nah, kita coba lagi. (0,6) review. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi. 0,006. Kita coba. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi. Nah, sekiranya itu suaranya yang kayak gini kan. Nah, kita oke. Nah, kita coba putar. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi channel saya ini. Nah, apabila Anda kurang puas, Anda ke efek, ulangi echo. Nah, apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi channel saya ini. Nah, sekiranya seperti itu kan. Nah, Anda bisa save, lalu berkas, ekspor. Saya pilih MP3. Nah, saya ganti judulnya. Contoh suara Nah, ya, kita save. Anda bisa mengisinya, misal suara hackers, misal tahunnya 2019. Komentar pikir sendiri. Nah, kita save. Oke. Coba kita cari. Musik. Nah, ini dia contoh hacker. Apabila Anda bingung, Anda bisa tanyakan di komentar bawah deskripsi channel saya ini. Nah, apabila Anda bingung, Anda bisa. Sekiranya suaranya seperti ini kan. Ya, terima kasih apabila Anda mendapat kesulitan atau Anda kurang puas dengan video saya ini. Anda bisa tanyakan atau Anda bisa request di komentar. Sekian dari saya. Mungkin selebihnya apabila saya mendapat kesalahan, minta maaf pada Anda dan atau yang lain saya minta maaf. Sekian, terima kasih. Sampai jumpa.